Եկէք սորվինք միասին։ Թուաբանութիւն։ Նարեկն ունէր չորս խնձոր։ Չորսն ալ կարմիր ու կլոր։ Մէկը տուաւ մամիկին, մէկն ալ փոքրիկ Սաթիկին, մէկն ալ կատուն, այ, փախցուց, բռնեց պոչէն, հոփ ըրաւ։ Մէկն ալ Նարեկը կերաւ։ Իսկ ո՞վ կ'ըսէ ինչ եղաւ։ Քանի՞ խնձոր մնաց դեռ, եթէ գտնես, ան ալ կեր։